Hello, Hello, phone number lemme shiro no aso blue pyan yu mla so jao nya ba taung ga di isak le 30 nei lai ba ai ma copy link paw ba le ai link copy the chat lat nei lai ba no copy link ni o ma no chrome ma iphone so jao safari paw ai le win bi ba we mean search ma www.facebook.com so we sha bi lo anda khaw lai paw no yau dai forgot password nei ba khamya na ha le paste cha bi no account link le copy you get a hari paste cha paste cha bi facebook.com share hari account phyo cha ba lai paste cha bi no pi oh sorry search by email instead of nei pi yin .com/share hari account phyo cha ba lai question mark anaw ka hari account le phyo pi search nei ba no lewis paula le ma try another way nei bi ba no no ဒီမှာမေးနေတဲ့ဖုန်းနံပါတ်ကိုပေါ်လာပါလိမ့်မယ်။နော်ပေါ်လာရင်63နဲ့ဆုံးတဲ့စင်ကက်က63နဲ့ဆုံးတဲ့စင်ကက်အဲ့ဒီစင်ကက်ကလေးကိုဟိုပြန်ရှာကြည့်ပြီပေါ့နော်။ပြန်ရှာလို့မတွေ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီ63နဲ့ဆင်းတဲ့ဆုံးတဲ့စင်ကက်ဘယ်စင်ကက်လဲ။ဒီသက်ဆိုင်ရာတယ်လီနော့ဆိုတယ်လီနော့ဒါတော့ foreigner account ဆိုတော့သူတို့သက်ဆိုင်ရာဟိုကုမ္ပဏီပေါ့နော်စင်ကက်ကုမ္ပဏီတွေ။တယ်လီနော့ဆိုတယ်လီနော့မှာစင်ကက်သွားပြန်ရှာလို့ရတယ်။အဲ့ဒါမှမဟုတ်နောက်တနည်းရှိတယ်။နောက်တနည်းကဒါကတော့အလွယ်ဆုံးနည်းကိုပြောတာနောက်တနည်းကဒီအောက်ပါလေ no longer have access to this ဆိုပြီးတော့ပေါ်ပါလိမ့်မယ်အခု Facebook update ပါတော့အဲ့ဒါမပါလာတော့ဘူးနော်တော်တော်များများတော့အခုဒီပေါ်နေပါသေးတယ် no longer have access to this ကျွန်တော်ကဒီ Facebook account ကိုလေတုံးနေကြ hazard မဟုတ်လို့ဒီမှာမပေါ်တာတုံးနေကြ hazard ဆိုကောင်းစွာပေါ်ပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့သက်ဆိုင်ရာ Gmail တွေထဲဒီ account နဲ့နေရဲ့ birthday တွေအတိုင်းတကျတူတယ်မှတ်ပုံတွေကတော့ထည့်ပြီးဆိုရင်ဒါ account ပြန်လည်ရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော် sample ဥပမာလေးတခုပြပြပြပါနော်အဲဒီမှာကျွန်တော်အကောင့်ဟန်ဆာမှာကျွန်တော်တုံးနေကြဆိုတော့လေတုံးနေကြဆိုတော့ဒီမှာ no longer have access to this for it လာအဲ့ဒါပြောတာဖြစ်ပါတယ်ခုန foreigner ရဲ့အကောင့်ကျတော့ကျွန်တော်ဟန်ဆာမှာတုံးနေကြမဟုတ်ဘူးလေနော်ထပ်နေမှာပါတဲ့အတိုင်း Gmail မရှိ SIM မရှိ password မရှိဒါပေမဲ့တုံးနေကြဟန်ဆာလीရှိဖို့လိုတယ်တုံးနေကြဟန်ဆာပျောက်သွားရင်တော့ရယူဖို့နည်းနည်းခဲရင်သွားပြီပေါ့နော်အဲ့အဲ့မှာတုံးနေကြဟန်ဆာဆို no longer have access to this for ဘီဆိုလို့ရှိရင် तू authorize မှတ်ထားပြီတော့နော်permission access လို့ approve လို့ရတာတော့နော်အဲ့လိုပုံစံမျိုးအဲ့တော့ no longer have access to these ကနေသက်ဆိုင်ရာ Gmail အသစ်ဖြစ်ဖြစ်ဒီ Facebook account နဲ့ချိန်တာ Gmail မရှိဆိုတော့ okay Gmail အသစ်ပေါ့နော် Gmail အသစ်အဲ့တုံးနေကြဟန်ဆာမှာပဲအဲ့ Gmail account ထည့်ထားပြီပြီးရင်မှတ်ပုံတွေကဒါ password ဒါမှမဟုတ် driving license တင်ပေးတက်တက်ကြီးကြီးမြေပုံပုံစံအစနစ်ပုံပုံစံအလင်းမောင်းတင်းတင်းမြတ်တိုင်းညီများစွာနဲ့တင်ပေးလိုက်ပြီဆိုရင်အဲ့သက်ဆိုင်ရာ mail ကို unlock link ဒါမှမဟုတ် password နော် new password အသစ်ချပေးလိုက်မယ်အဲ့ဒီကနေဝင်ချပါလိုက်ပြီ okay နော်okay နောက်ထပ်တနည်းကကျတော့အဲ့ account link နဲ့ပဲအလုပ်လုပ်ရမှာ gmail လည်းမရှိဘူး password လည်းမသိဘူးဆိုခုနပြောသလိုကျွန်တော် account link လေးရှိရယ်လေ okay အဲ့ဒီ account link ကနေလိုက်တဲ့တနည်းကိုပြပေးမယ် account link လေးရပြီဆိုရင် account link လေးဒီမှာ paste ချပေး okay mobile number phone number email နေရာမှာနော် paste ချမယ်ခုနတိုင်း dogon/ ရဟာလေးအကုန်လုံးဖြုတ်ချပလိုက်မယ်နော်နောက်က question mark နောက်က question mark နဲ့တကွအပေါင်းပါတွေဖြုတ်မယ်။ဒါသူရဲ့ ID number user name ပေါ့နော်။ Okay password ကိုကျွန်တော်မှတ်မိဘူးမလား။ password မသိထပ်မနေမှာပါတဲ့အတိုင်း။ password မသိဆိုကျွန်တော် password ပြန်ယူလို့ရရလေ။ save ထားရင်ပေါ့နော်။မ save ထားရင်တော့မရအောင်။ဒီညာဘက်တော့အဆက်လေး30နှိပ်ပါ။အဲ့ဒီမှာ setting ပါတယ် setting ကိုနှိပ်ပါနော်။ manager နှိပ်ပြီးပါ password manager နှိပ်ပြီးနော်။နှိပ်ပြီးပြီးရင်အမ Instagram password လည်းရှိတယ် eBay password လည်းရှိတယ်။မှာ Facebook password ဆို250တခုကျွန်တော်မှတ်ထားတယ် password တွေမေ့သွားမှာဆိုလို့သူ password မှတ်မလားမေး yes နဲ့ပြလိုက်ရုံပဲเนาะ chrome နဲ့မှာလေ IG password လည်းရှိတယ်အဆိုတော့အဲ့ဒီကနေဝင်ကြည့်ရုံပဲဖြစ်ပါတယ်ဗောနော်သက်ဆိုင်ရဲ့ Gmail နဲ့ချိန်ထားတဲ့သက်ဆိုင်ရာကိုယ့်ရဲ့ password ပြန်ရှာလိုက်ပေါ့အာ Gmail ဟုတ်ပြီငါ Gmail တော့မရှိ password သိတယ်ဆိုတော့အဲ့ password လေးကိုအပြတ်ထည့်ပြီးဝင်လိုက်ဗောနော် okay အဲ့တော့เนาะနောက်ထပ်လိုက်တဲ့နေရာဒီနှစ်ခုတည်းမဟုတ်အများကြီးရှိသေးတယ် Gmail ကနေပြန်လိုက်တဲ့နီးအဲเนาะပြီးလို့ရှိရင်တုံးနေကြ permission sorry တုံးနေကြ authority
approve ya dah device sorry approve ya dah update software yang lain dan ni eh no now try messenger ni lain dan ni eh no tong ni ja hazard le mesti dah mai ya ang now try other way special method yang ni lain dan ni ada ni le oh ada ni jadi cuma tengah mah miao ibu barai kamera now cuma tengah mah miao ibu barai เต้นนะเซเว่นซ่าเลยสุดเลยสิเต้นนะมาเต้นนะเซเว่นซ่าเลยสิเต้นนะจ้างเลยจนดีดิสคริปชั่นนี้มาเทราบีมันเนาะเต้นนะจ้างจนน้อยอะเคาท์นี้มาลายเอาเสร็จตัวมีเมียนเลยยาบาเลยเนาะอันนี้นี่จะเต้นนะมาเต็มไปบาเลยเต้นนะมาอัปเดตดีเลยอเมียเต็มไปบาเลยบ่เนาะไม่รู้ต้มยาดีเปียงอะติเปียงแท้ซะทะเพียงบ่เนาะอะเนาะจะรู้มั้ยบ่เนาะคอมมูนิตี้ไกด์ไลน์จ๊ะๆตัวเมียหาดิคูๆดาเมียบ่เฮาเนาะ Security bank saya hari, pihak bank yang kau kau hari, pihak yang dia lain ni, community kau lain ni apa tu? Ejaun ya, YouTube special ni, video share Facebook monetize ni, video share orang yang bawa video edit buat show, sahaja tenan ni, na, tenjar bi barai, bawa tenan dah aku tayang ni tu dia hasil sih, dah aku sulit sih, yang biasa sih gaya bi pihak barai, tenan income ni ni leh terus sih. Shana ini pada tenan dah hari lepas yang biasa tenan yang common ni mah shapu itu sih yang macam barai, na? Tenan dah tadi kah aku suruh sih, tadi lek amian mah biar layout tak ni lep barai bano. Tenan jauh di dia deh se, tenan dah video fine kah, tenan dah video fine kah, apa dia jauh pada barai bano? Wen yau lila lu ya barai. Nada lalu income yang sih ni tenan dah hari bano, tenan dah hari barai bano. เสียใจนี่ท่านนายดูบ่เนาะดูยังไงสูเช่สามเป็นเลยต้องเต็งเราไปคุณจะเล่าเสียเต็งกูเต็งเสียเต็งจามายาบาร์เลยนะดูพี่เราไอ้รักกันมันเลยดีบ่เนาะสาธิตเพียงแล้วดูวงวิญญาณสีเอาเข้าใจโอ้พยายามมาเราไม่รวยบ่เนาะที่ไอ้วงนั้นสู้เข้ายาตัวเราหมดกูสิมาลูเร่วงวิเบจินเนี่ยจวนจินเนี่ยปีนี้เนี่ยสกิลกูเรารู้แล้วบ่เนาะวาดนาเล่รู้เลยเช่นเนี่ยยินดีมีเงินมาอาศัยมือเรารู้เลยที่ไอ้ปลาเล่นเข้ายาเราหมดบ่เนาะอะไรตัวยินดีเก็บบาร
link lejuan description macam ni memeh, na, tuah ya biro ane pat shuli lalu ya barai bana, jadi aku nak biar kita di account jimi mesti pasal macam di follow mesti new follow korai bana, alu account ni, lagi ni bawa mian tuah, update ni lejuan tapi tembok macam ni barai, na, community kau ni jaja, na, Facebook si kau jaja, na, tu mian account jual mian mohon aku account kau mian jual, na, ubi ni ni account tuah. The recover load process ni, ni lah ni dah ada tinggi macam apa ni, na, okay, tengah hari ada macam apa ni, na, Facebook pun ni, oh, hakan yang lebih biasa, oh, apa na, abuse load dah, surgery activity ni tak kaya dah, macam ni hari upaya biar, na, macam ni upaya biar mahu, na, sekiranya law improvement ni dah law bangso, social update, penyiaran macam ni, open source intelligence, suspended law bangso. Fiber bini, video aja special. We phone ni mana? Ini ni betul dari, jangan aku ni betul dari, quality ni betul dari. Update policy ni. Pihak yang jalan ini mana? Profile page set ini. Agak pihak yang jalan ini ramai macam ini. Tapi semua orang mana? Okay, live chat, Facebook aku ni ni dah ada sekarang tu biar lah. Na, biasanya Facebook business apa nak cek video biar ni, tapi biar biar biar. Update mana? PM update, apa macam apa dosa ID bini? Na, na satu pihak. Facebook account hack kan, location track, eBay suspended, abang tu bawa, mana Pinterest, YouTube, TikTok, song bawa ni, mana, payment method suspended, bonus lede, bonus lese, biji hack kan, jauh tuan biar lai deh ni, TikTok update, na, ID free way, TikTok blue mark, TikTok monetization, okay, Facebook monetize, Pinterest, YouTube suspended, ideas manager, madapro intro. Tham ni, YouTube special. Saya sebenarnya ayuh apa, na? Tidak suspended, tidak rebut problem. Monitor special, 1, 2, 3, 4. Facebook ada tiba biru, sorry begini dia, yang jualan ni dia, na? Beri sih, lapsi ni, na? So, wena ejen ni, wena ni live chat dua biru ni. YouTube special, YouTube tham ni, ayuh apa, na? Alam yang, YouTube suspended beri ye. YouTube requirement. Nah, Facebook ni sebenarnya, dah mula certificate dia, jadi ni blueprint mana?
ไอ้อะไรมาบลูย้ายอยู่ในตินจาไปบาเลยป่ะเนาะเปลี่ยนอะไรบลูตัวเอเนาะเปมาบลูမျိုးเอ็กซัมพี่ตุยอ่ะป่ะเนาะดีละท่องเสียซาเวสเสียดิพี่ตินนันดาတွေကနေပဲจွမ်းเนี่ยเสียดิပြန်ပြီးတော့ ဒီဂျေဗိုင်ယိုလက်ပေးဟက်ကံပြန်လိုက်အစားသဖြင့်ဟက်ကံပြန်လိုက်ပေါင်းစုံပေါ့နော်အဲကျွမ်းနေတဲ့နန်းသာဆာဗစ်ဆရာမျိုးများစွာလဲမွေးထုတ်အောင်မြင်ခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်ဒါကော်လာဘရေးရှင်းရှားတွေပေါ့နော်ကော်လာဘရေးရှင်းလုပ်တဲ့မိတ်ဆွေအင်မတန်မှကောင်းမွန်စိတ်ချကျွမ်းကျင်တဲ့ဆရာနာမည်ရဆရာတွေအဲလေကော်လာဘရေးရှင်းလုပ်ပြီးတော့ဆာဗစ်တွေအဆင်ပြေခဲ့ပြီဖြစ်ပါတယ်တင်တ